Бүгүн бээтиниссэ өрүү буоларын курдук хас бээтиниссэ ахсын биһиги Чэбдик диэн доруобуйаҕа аналлаах биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит. Көмүс күһүн кэлэн турар үгүс улуустарга ардахтаах күннэр, оттон кэккэ улуустарга билигин даҕаны күннээх көмүс күһүн бэйэтин сэбирдэхтэрин тэбиир кэмэ. Бу кими өйдөөн көрөн киһи олохтон үөрүүнү ылар төрүөтэ биир бу доруобай буолуу итиэннэ көхтөөх, уһун үөрэниигэ киһи баҕа санаата. Ол эбэтэр олоххо дьулуһуу. Бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр уһун үөлэнии төрүөтүн, манна хайдах медицина бэйэтин сабыдыалын оҥоруон сөбүй? Бу туһунан туһалаах сүбэлэри анал идэтийбит быраастары кытта кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиническэй балыыһатын уһун үйэлэниигэ туһуламмыт анал кабинетын быраастара кэлэн олороллор. Бүгүн биһиги студиябытыгар Татьяна Евгеньевна Татаринова үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кини клиническэй фармаколог быраас буолар уонна эмиэ бу балыыһа иһинэн үлэлиир мэйии үлэтин кэһиллиитигэр анал кабинет невролог бырааһа Виктория Николаевна Местникова үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьылан көрдөххө, бу биһиги дойдубутугар аҕа баһылыкпыт Владимир Путин олорор орто сааһы 75-кэ чугаһатыахха диэн этиитэ билигин болҕомтоҕо ылыллан элбэх үлэ барар буолла. Уһун үйэлэниигэ киһи кырдьыбат буолуутугар мэйии үлэтин тэтимин көрө-истэ сылдьан күүһүрдэн биэриигэ болҕомто уурулунна. Онон дьэ, Виктория Николаевна эһиэхэ бу үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа иһинэн анал кабинет үлэлиир, анал киин баар буолла, баһаалыста. Бу олох тупсубутунан, дьол дьон олорор үйэтэ уһаабытынан кырдьаҕас дьон өй-мэйии кэһиллэр ыарыылара элбээтилэр. Биһиги республикабытыгар үһүс нүөмэрдээх республиканскай клиническэй балыыһаҕа Центр активного долголетия базатыгар 2020 сылтан кабинет нарушения памяти үлэлиир. Биһиэхэ ыарыһахтар республика араас муннуктарыттан кэлэн эмтэнэннилэр. Үксүн биһиэхэ терапевтар быраас, терапевт быраастар, нефрологтар, гериатрдар анаан ыыталлар. Ити мэйии үлэтин кэһиллиитэ киһиэхэ хайдах дьайыан сөбүй? Киһи хантан итини билиэн сөбүй? Киһи бастатан туран бииргэ олорор дьоно таба көрөллөр. Таба көрөннөр бу киһи өйө мэйиитэ быстах өйө кэһиллиитин көрөннөр Бэлиэтиир буоллахтар. Бэлиэтииллэр аха. Холобур итиннэ умнуган буолуу эбэтэр тулалыыр эйгэҕэ кыайан киирбэт, настроениета уларыйар, аһыыр баҕата эмиэ кыччаан биэрэр. Ити эмиэ төрүөтүнэн симптом буолуон сөп дуо ити? Кырдьыы бэрээдэгинэн ити өй-мэйии кэһиллиитигэр. Оннук. Бастакы симптомунан оннук буолар. Эһиэхэ бастаан оччоҕуна бу терапевка кэлэн, терапевт бэйэтэ көрөн-истэн баран ыытар түгэнэ элбэх буоллаҕа дии. Төһө элбэх киһини көрөҕүтүй? Холобура, күннэтэ буоллун, билигин төһө элбэх киһи эһиэхэ учуокка турарый, сылдьарый? Биһиэхэ билиҥҥи кэминэн учуокка 200-тэн тахха киһи турар. Ол онтон быһа холуйан 13 бырыһыан киһи учуокка турар киһиттэн болезнь Альцгеймера диэн или деменция араас көрүҥнэринэн учуокка тураллар биһиэхэ. Биллэн турар, итини эмтээһиҥҥэ медицина оруола улахан. Оттон бу эһиги Татьяна Евгеньевна бэйэҕит бу үлэлиир хоһооҥҥутун ылан көрдөххө, эми сүрүннээн биэрии ханнык эм киһи организмыгар, этигэр-сиинигэр сөпкө дьайыан сөбүн кэтээн көрөҕүт. Дьэ, итиннэ эһиги үлэҕит ханнык хайысханнан сүрүннээн барарый? Биһиги центрбыт аата Центр предиктивной медицины уонна биоинформатики диэн. Ол аата биһиги ыарыы үөскүөн иннинэ хайдах киһи олоруохтааҕын, хайдах тугу тутуһуохтааҕын, тугу аһыырын иһин барытын хайыахпытын сөп, сүбэлээн биэриэхпитин сөп. Уонна эм дьайыытын бу фармакогенетикабыт направлениета диэн Эм киһи организмыгар хайдах дьайара именно генотибыттан тутулуктаах. Холобур, анал геннэр баалар дии бу киһи кырдьыытын түргэтитэр. эбэтэр эдэр буолууга. Холобур, эстроген ылан көрдөххө киһи эдэр буолуутугар хаамай оонньуур килиэккабыт диэти коллаген буоллун, онтон даҕаны атын ити фолиевай кислота баар буолуутугар ити оонньуур клеткалар. Оттон дьэ сааһырыы бэлиэтигэр киһи ханнык ордук бу геннары үлэлиир эбиттэрий? Итини дьэ этэҥҥэ чөл оҥорууга сөптөөх эмтэри талан ылыыга, сүрүннээһиҥҥэ эһиги тугу этиэтигитий? Бу билиин экраҥҥа көрөбүт, эһиги бу хайдах курдук күннэтэ үлэлииргитин, ыарыһахтары кытта тэҥҥэ, онтон сааһырбыт дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэн кэмигэр үлэлиир түбүккүтүн көрөбүт экраҥҥа. Баһаалыста эйигин истэбит, Татьяна Евгеньевна. Аха. Биһиги буллаҕына араас геннары көрөбүт. Холобура Альцгеймер генин эмиэ көрөр буоллубут бу хаҥа. Уонна араас ыарыы предрасположенностыгар эмиэ геннары көрөттүүбүт. Ишемическая болезнь сердца геныгар, сахарный диабет геныгар төһө предрасположенный буоларын киһи тугун көрөбүт, генин көрөбүт. Ол аата бу биохимическай таһымҥа ыарыы физиологиятын эһиги чахчы ити көрөн истэн тини тура төгүллэһэр буоллаххыт дии. Оннук курдук буолар аха. Уонна өссө да атын хайысханан дьарыктанат, конечно. Аха, ол эмиэ киһи үйэтин уһатар. Ол, ол дистанционный мониторинг диэн буолар. Холобура киһи сүрүн доруобуйатын показателлэрин көрөбүт. Уонна өссө биир туохтаах хайысхалаахпыт кабинет патология шейки матки диэн баар гинеколог үлэлиир онно биһиги ВПЧ диагностиканнан нөҥүө ракка предрасположенность эбэтэр рак начальной стадиятыгар биһиги булан хайыахпытын сөп диагностикалыахпытын сөп онно өссө липидный кабинет диэн бар онно үрдүк холестериннаах дьон эбэтэр сааһырбыт эдэр сааһыгар инфарктаабыт инсультаабыт дьон кэлэн көрдөрүөхтэрин сөп. Итини бу ылан көрдөххө холобур киһи бу ыарыыны туоратарга бастаан бу эһиэхэ кэлэнинни эмиэ бастаан терапевт кинини ыытар буоллаҕа дии эттиҥ дии дистанционно ыраахтан олорон кэтээн көрөбүттэн ити кэтээһин барыан иннинэ бастаан кини эһиэхэ сылдьыбыт эбэтэр терапевтка сылдьыбыт буолуохтаах дуо? Оннук киһи туох эмит доруобуйатыгар туорун кэһиллии бар буоллаҕына обычно терапевтка бараллар дии. Ол терапевт биһиэхэ ыытын сөп. Холобура генетика генетиканан предрасположенноһын көрүөн сөп. Уонна ханнык ыарыыга ылларыамтыынын уонна ханнык эми туттуохха сөбүй диэн биһиэхэ эмиэ быһаттарыахха сөп. Виктория Николаевна, онтон бу кырдьыы бэрээдэгинэн диэн биһиги этэбит дии. Холобура киһи умнуган буолар, этэргэ дылы били кыраны үчүгэйдик өйдөөбөт буолар. Итини уонна деменция диэн ити медицина этэр өй-мэйии киһиллиитин хайда араарыахха үһүбүй? Холобура, эдэр да киһи бу биһи аастаах да орто аастаах дьон кыра умнуубут бу деменция диэн медицина этэр өй-мэйии киһиллиитигэр араастаһыыта тугуй? Хайдах билиэххэ үһүбүй? Бэйэҕит өй-мэйигит, быстах өйгүт мөлтөөбүтүн бэлиэтии көрөр буоллаххытына, бырааска барыаххытын наада. Араһынай тестары оҥоробут, диагностика ыытабыт, ол кэнниттэн чопчу билиэххэ сөп. Бу кырдьык баар дуо, баар буолуон сөп дуо бу кутталлаах деменция диэн ыарыы. Эбэтэр бу киһи памята в принципе Аха, хөпкө үлэлиир диэн. Холобура, быстах умнуу Быстах умнуу. ити киирбэт буоллаҕа дии, деменция диэҥҥэ. Оһох киирбэт. Ити мэйии үлэтин кэһиллиитэ сүрүннээн төрүөтэ тугуй? Сүрүннээн төрүөтэ барыта билиҥҥи үөрэтиилэринэн генетикаттан таххар, биһи олохпут экологиябытыттан таххар, Билигин буоллаҕына научнай доказаннай статьялар таххыбыттарынан бу өй-мэйии кэһиллиитэ, например, бу холобура болезнь Альцгеймера сүрүн причината белоктар бааллар. Бета амилоид тау протеин диэн. Ол белоктар накапливайся буолаллар киһи мэйиитэр уонна өй мэйиини хайыыллар. Кэһиллиитигэр тиэрдэр буола. Оччоҕуна ити белоктары нуорматыгар түһэрэр гына кэһиллии тахсыбатын курдук медицина өттүттэн ханнык туох өҥөлөр баалларый? Холобура ити аҥардас медикаментознай таблеткаларын эрэ буолуон сөп дуо, өссө туох баар буолуон сөбүй? Өҥөлөр үрдээх элбэхтэр. Бастакы тута бастакы бастатан туран чөл олох. Обязательно киһи хамсаныахтаах элбэхтик. Төһөнөн киһи элбэхтик хамсанар оччонон хаанын эргиир үчүгэй буолар. Оччоҕуна бу куһаҕан белоктар киһи этиттэн-сииниттэн таххаллар. Дьигинэн судургу даҕаны дии. Киһи күннэтэ хааман, хамсанар даҕаны. Бакиирия этэн турар дии. Төһө кыалларынан хаамыҥ, саатар 5 километри эбэтэр 10 километри. Автобуска барыаххыт оннугар 1-2 тохтобулу сатыы хаамыҥ диэн. Итиэн этэргэр. Иккиһэ тугуй? Иккиһэ буоллаҕына биһи аспыт үөлбүт. Биһи аспыт үөлбүт элбэх үчүгэй туһалаах иҥэмтиэлээх буолуохтаах. Уонна? Уонна буллаҕына өйү, мэйиини эрчиллии. Киһи туохха эмэтэ саҥаҕа үөрэниэхтээх, киһи тугу эрэ саҥаны билиэхтээх, киһи элбэхтик кэпсэтиэхтээх, саҥарыахтаах, күннээҕи проблематын, задачаларын быһаарсыахтаах. Онон дьэ күндүстээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит уһун үйэлэниигэ эһиги Саҥа сүбэлэри истиэххитин баҕарар буоллаххытына эбэтэр бэйэҕит холобургутугар итини тиэрдэн кэпсиэххитин баҕарар буоллаххытына эрийэн кэлиҥ 32 00 66 уонна 32 00 66 аһаҕас эпиир түлүпүөнэ эбэтэр бу эмчиттэргэ манан дьарыктанар идэлээх үлэһиттэргэ ыйытыыларгытын туһаайыҥ. Ити Япония учуонайдара этэн тураллар дии киһи Дьигинэн, олорор орто кээмэйэ ити Вирджиния штатын университетын специалистара эмиэ тураллар. 120 ааска диэри олоруохха сөп диэн. Дьигинэн. Оннук. Итини билигин бу билиҥҥи үйэҕэ хааччыйар төһө уустук буола иһигэ санааҕытынан ити эттиҥ дии олохпут укулаата диэн. Медицина итиннэ хас бырыһыан ылар дии саныыгыный? Холобур биһиги бу нэслиэстибэннэспититтэн, ийэбит, аҕабыт, биһи төрдүбүт төһө доруобуйатыттан, олохпут укулаатыттан, аһыыр аспытыттан, дьарыкпытыттан чэти хетте онча барыһана тулуктааҕа була. Хетте 15. Онтон атына медицина. Хайдах кини көмөлөһүн сөбүй медицина? Эм өттүнэн. Бастатан туран диагностика. Дьэ. Туохтан, хантан кэлэрий бу ыарыы, ону билиэххэ наада. Онно элбэх исследование бара турар, элбэх научный сотрудниктар үлэлииллэр. Ону биллэхпитинэ, уонна бу ыарыыны хайдах кыайары биллэхпитинэ, биһи олохпут өссө уһуо дии саныыбын. Ити чинчийэн көрдүгүт, холобур. Онтон анал ити белогу тупсарар, хаан эргиирин тупсарар. Ити Таблеткалар бааллар дуу эбэтэр ити ханнык көрүҥүнэн медицина итиннэ дьайарый? Туох эмтэр биэрэҕитий холобура? Анал инник эмтэр бааллар дуу? Анал эмтэр бааллар. Бастаан киһи кэллэҕинэ диагностикалаан көрөбүт. Бу кырдьык кэһиллии баар буоллаҕына анал эмтэри аныыбыт. Дьэ, ити эмтэр өскөтүн бу пациент этигэр-сиинигэр сөп түбэспэт буоллахтарына, эһиги отделгыт бу Татьяна Евгеньевна эми сүрүннээн, көннөрөн, кини сөпкө дьайыытын кэтээн көрүүгэ үлэлэһэҕит. Ити туһунан кэпсиэхпит иннинэ биһиэхэ ыйытыы киирдэ. Үтүө күнүн истэбит. Быстан хаалла быһылаах. 32 00 66 уонна 32 11 66 эмчиттэргэ ыйытан, уһун үйэлэниигэ кырдьыыны итиэннэ өйүү өй-мэйии үлэтин кэһиллиитин тохтотууга эһигини долгутар ыйытыылары туһаайыаххытын сөп. Татьяна Евгеньевна, дьэ итиннэ тугу этиэн этэй? Бу мэйибит үлэтэ мөлтүүрэ диэн өссө улахан туохтаах бу хаан эргириттэн хаан эргиириттэн эмиэ тутулуктаах бары бэккэ билэрбит курдук хаан эргиирин систематын ырыларыттан өлүү проблемата аан дойдуга аан дойду үрдүнэн бастакы миэстэҕэ турар. Ол курдук иккитинчэ хүрбэккэ сылга биһиги республикабытыгар хаан эргиирин систиэмэтин ыарыытыттан 8 тыһыынча кэриҥэ киһи өлбүтэ биллэр. Гиперхолестеринемия диэн ааттыыбыт дии. Ити туһунан биһи кэпсиэхпитинэ ыйытыы киирдэ, баһаалыста, истэбит үтүө күннэн. Ыйытары? Дорообо, истэбит. Истэбит. Кытылтан, кытылыттан Дьулусхан эһээттэн кэрэ көрүҥнээх, өйдөөх лоппойбут сүүстээх кыргыттар эҕэрдэ буоллун. Дорообо. Бу бэт кыһалҕынан сааһырбыт киһи эҥээрэммин истэ олоробун. Итиннэ манныгы этээри гынабына. Дьэрэ. Ити мин. Наһаа кырдьаҕас киһи буолбатахпын гынан баран, оҕо сырыттахпына алтуоннарын аһаан баран түөһэйбит диэн элбэх этэ. Ити эһи буоллаҕына ити билиммит тылынан Валерий Альцмегия иэриҥин дии олороҕут. Деменция дии олоробут. Былыргыттан баар. Ону мин бэйэм санаам көрбүтүм тоҕо итиннигий диэтэххэ ити кыра эрдэхтэриттэн бар кэлэри диэни толоро сылдьыбыт бэйэлэрэ мэйиилэрин үлэлэппэтэх дьоннор түргэн баатык түөһэйэллэр эбитэ. Онтон ити мэйиилэрин олох үлэлэтэ сылдьар дьоннор отой түөһэйбэттэр ээ. Холобур ити улуу үөрэхтээхтэри ылан көрүҥ холобур Иван Петрович Павлов аҕуһан алтатыгар буоллаҕына Америкаҕа симпозиумҥа лекцияҕа барар сылдьаран барбыта эбэтэр Дмитрий Иванович Менделеевы ылан көрүҥ ити мэйиили үлэлэтиэхтээх онтон саҥаттан саҥаҕа Онтон холобур манна биир улахан тойон киһи түөһэйэн хаалбыта наһаа аҕуанчатыгар тиийбэккэ сылдьара. Ону ол мин хайда биирдэм киһи буолбут. Эй кыра оҕордоҕуттан миигин лаппа үлэлэппит киһи диэбиппин. Ити эһи эттигит дии араас ол эмтэр диэн. Ону биир атаһым ким диэн Макар Павлов диэн. Ол мандык диэбитэ. Мин ити билэбин, улахан тойоттор, хотуттар ыарыйдахтарынан күүстээх эмсииллэр, онтукалара ити сааһыран бардылар да мэйиилэригэр охсор. Ол иһин диэти түһэйдэ. Итини эһи туох диигитий? Олус үчүгэй ыйытыыҥ иһин уонна сүбэҥ иһин сөпкө эттэ. Өй-мэйии үлэтэ Менделеев курдук, Павлов академик курдук үлэлии сылдьыахтаах. Эмчиттэр санааларын этиэхтэрин иннинэ өссө биир ыйытыыны ылабыт. Дорообо. Алло, здравствуйте. Истэбит. Мин манныгы ыйытаарыкынаммын бэйэм идэлинэн тусталлыы сылдьыбытым. Билигин буоллаҕына олоробун сөп. Сөп. Ону буоллаҕына туох диэн. Мин холобур тутал быһыттан син биир кыратык гинэн ааҕабын сөп. Но буоллаҕына памятым маннык наһаа умнуган буолан иһэбин сөп. Ону буоланна биһи ханна обращайся кынатына ханна тиийэбитий? Олус үчүгэй. Ону платный дуу. Хөпкө ыйытаҕын. Ас сылдьабытый. Баһыба. Бастаан дьэ ханна хаһан көрдөрүөххэ үһүбүй диэнтэн аҕалыахха. Ити ыйытта дии учуутал. Биһи центрбытыгар эрдэттэн запистанан контактный телефонну манна көрдөрүөхпүт. Запистанан көрдөрүөххүтүн сөп. Терапевт ыытар, эбэтэр невролог любой специалист ыытын сөп. Дьокуускай куорат республикатааҕы үһүс нүмердээх клиническэй балыыһатыгар ити анал кабинет уонна киин үлэлиир уһун үлэниигэ ити түөһэйиттэн харыстааһыҥҥа кырдьаҕас дьону сөпкө көрөн-истэн кинилэр бу сааһырыы бэрээдэгиттэн өй-мэйии киһилиитин үлэтиттэн кинилэри босхолуур курдук анаммыт үлэ. Дьэ ити санааларга тугу диэн этэ Виктория Николаевна? Ити эттэ дии өй-мэйии үлэтэ хайаан да наада. Оннук аамай сөпкө эттэ. Биһи кэлбит дьон, хас астаах дьону биһи бастатан туран нейротрениннарга ыҥырабыт. Өйдөрүн, мэйиилэрин үлэлэтэргэ үөрэтэбит. Биһи центрбытыгар, биһи кабинеппытыгар биирдилээн нейротрениннэр бааллар, эбэтэр бөлөҕүнэн эмиэ эрчийэбит. Бу аҕа хастаах дьону эрэ үөрэппэппит, кинилэр аймахтарын, оҕолорун эмиэ үөрэтэбит. Рекомендация биэрэбит, методичкалары биэрэбит, сайтары биэрэбит, сүбэ-ама биэрэбит. Ити этэн аһарда дии холобур наһаа күүстээх эминэн эмтэнии ити мэйии үлэтин кэһиллиитигэр тиэрдэр диэн ити сөпкө эттэ дуу? Ити оруннаах дуо? Оруннааҕа буолуо дии саныыбын. Аха, билигин ити кутталлаах ырыы образование опухоль баар. Кинилэри эмтээрилэр биһи химиотерапия аныыбыт быраастар аныыллар. Ол кэнниттэн элбэх киһи бу өйө мэйиитэ кэһиллэр диэн кэтээн көрөбүт биһи. Онон итини суох оҥорууга ити эппиппит курдук киһи төһө кыалларынан күннэтэ өйүн-санаатын бэйэтэ чочуйан ребустары, кроссвордтары таайыы эмиэ көмөлөөх буолуохтаах дии. Оннук. Биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр өйү хайдах гынан эрчийэр туһунан итиэннэ Холобур, квартира нүөмэрин, төлөпүөн нүөмэрин хайдах судургутук өйдүөххэ сөбүн туһунан сүбэлэри биэриэхпит, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн мэйии киһиллиитин үлэтигэр өссө тугу оҥоруохха сөбүй? Бу туһунан салгыы кэпсиэхпит. Биһиги радиобыт Тэтим чаһа анал биэриитигэр хас бээтинсэ ахсын Чэбдик диэн доруобай буолууга аналлаах биэриибит тахсар. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиги уһун үйэлэнии итиэннэ түөһэйиини утары медиктар туох үлэни ыытыахтарын сөбүй? Оттон бэйэбит итини хайдах көрүнэн-истинэн олорор орто ааспыт кээмэйин муҥутуур чыпчаалга киллэриэхпитин сөбүй? Бу туһунан аһаҕас эпииргэ кэпсиибит. Вирджиния университетын учуонайдара, специалистэрэ этэллэринэн киһи этин-сиинин саамай түргэнник кырдьар органа бу тыҥа эбит. Тулалыыр эйгэбит куһаҕан сабыдыала дьайыыта тыҥа кырдьыытыгар итиэннэ эчэйиитигэр тиэрдэр. Оттон саамай кырдьыбат өрүү эдэр сылдьар органмыт бу быар буолар эбит. Бу туһунан итиэннэ салгыы түөһэйини утары хайдах туох охсуһуохха сөбүн эмчиттэри кытта кэпсэтиэхпит иннинэ биһиэхэ ыйытыы киирэр истэбит. Дорообо. Дорообо, бу олус үчүгэй передачаны биэрэҕин Альбина Афанасьевна. Туох этэ бу кэнники кэмҥэ уһун үйэлэниигэ улахан болҕомто ууруллар буолбутугар махтал биһи медиктэрбитигэр. Оннук. Ол биллэн турар оттон наадалаах гынан баран Хороҕор син эмиэ хайдаара суох. Мин холобуру гериатрияҕа элбэхтик сылдьыбыт эмээххиммин. Бу 60 сылы быһа аллара сүһүөххэ салайар үлэҕэ үлэлээбит буоламмын. Онуоха буоллаҕына кэнники кэмҥэ тидалга тиэрдиэннэн туох эрэ испытание ыыталлар сөп. Дьэ ол сыыппараны иҥин түҥнэри таары туохтаан иҥин чэти ол технологията буоллаҕа дии. Ол гынан баран түмүгэ уох курдук дии. Итини арый түмүктээх гыналлара. Холобурун көрөн бараннар дьэ тугу эрэ ол сүбэлээн дуу, хайаан дуу. Ону оҥорон-оҥорон баран тугу даҕаны ыых да аах да диэбэккэ оннук ону күүтэ сылдьаҕын таххыаххар дылы һоо ким да тугу да эппэт. Ити куорат гериатрията буоллаҕа дии. Ити куорат эти республиканскай гериатрияҕа Аны туран мин өссө ыйытар боппуруоһум диэн туох. Холобурун мин бу 83-пэр үктэниэхпэр диэри син өйү эрчийэн кэлбит эмээхсиммин. Наар киһиэхэ ити өйү эрчийиигэ биир улахан туга мин боростуой санаабар ханнык баҕарар киһи күннээҕи олоҕун хараҕын хайа тардыаҕыттан хаһан утуйуон дылы диэбиккэ дылы дуу туох эрэ күннээҕи былаанын оҥостуохтаах диэн. Ол онтун дьэ хонтуруолланан, онтун бэрэбиэркэлэнэн ити өй эмиэ сохрани буоларыгар улахан туһалаах. Эйигин хайҕаатылар, Евдокия Егоровна сөпкө этэр диир. Уонна буоллаҕына, иккиһинэн буоллаҕына туох. Кирдьик ити саамай сөпкө эттилэр. Мин оттон ол хоту паркомнуу ыһырыттахпына, кыратык утуйбатым иҥин диэн стресс бөҕө буоллаҕа дии. Мустаах муора кытыытыгар 28-таах эдэр дьахтар эрэйдээх ханна эрэ ыйы ыйдаан баран ыстаадаҕа хаайтара сытарым иҥин хэптиэ. Онтон кэлэн бараммын били туохтаатахпына, дьэ бырааһым да дьэ улахан баҕайы бу кэнники биллим. Араас күүстээх дозалаах эмтэри биэрэр эбит. Оччолорго. Партком секретаря диэн хадаҕалаан. Онон ити эми биэриини эмиэ кырдьык билиэххэ, көрүөххэ, аныгы үйэҕэ интэриниэт көмөтүнэн билигин ханнык даҕаны эн имин оҕолорбунан интэриниэтинэн тойон көр эрэ бу хайдах хайдах эбитий диэн итинник гынар буолуҥ диэн кырдьаҕастары сүбэлээри гынабын. Син биир Оҕоҥ да суох буоллаҕына оттон тулалыыр эйгэттэн кимтэн баҕарар ыйытыахха сөп. Махтанабыт. Аны туран бүтэһигинэн мин арай ити Кироваҕа ити долголетие арыллыбыта ыраатта. Иннэ баран кыратык обследуйдана туохтана түһүөхпүн уруккута оттон 70 сыллаахтан бэрээмэ постоянно араас оһол кэнниттэн эмтэммит испиэс балыыһам диэн этэ буоллаҕа дии. Ол эргэ карточкабынан обращаться гынабын дуу, эбэтэр хантан эрэ направление ылыахтаахпын дуу? Махтанабыт, Евдокия Егоровна, олус үчүгэй этиилэр этте. Дети направлениены быһаарынар баһаалыста хайдах тиийэн хөбүй? Татьяна Евгеньевна, бу Бэрдьиэстээхтэн Горнайтан эрийдэ. Эргэ карточкабынан барыахпын хөп дуо диир. Аха. Биһи балыһабытыгар желательно урукку исследованиены барбыт туохтаргытын докумеҥҥытын илдьэ кэлэргит үчүгэй. Уонна направлениелаах буолуоххутун наада эрдэттэн суруттарын. Оччоҕо бастаан кини Бэрдьиэстээххэ терапиябар көрдөрөр дуу? Оннук терапиябыгар көрдөрөр. Аха, онно наада буллаҕына кини биһиэхэ ыытар. Хэп үчүгэй. Отто дьэ ити тиигэ тугу этиэххиний? Сөпкө эттэ дуо сүрүннээн? Сүрүннээн олох сөпкө эттэ. Бу аҕа саастаах дьоннор уже олохторун олорон баран бартын элбэҕи көрөллөр, билэллэр. Ол иһин элбэҕи сөпкө этэллэр дии саныыбын. Ити этте дии холобур өй үлэтэ куруук баар буолуохтаах диэн уонна биири бэлиэтээн этте. Бу утуйбат буоллахха миги киһилиитимэ таххар дуо кини ити билбит стресскэ сылдьыбытым диэн этте. Оннук чөл олох эрэ буолбакка, ас-үөл эрэ буолбакка, киһи өйө-мэйиитэ эбизээтиннэ сынньаныахтаах, утуйуохтаах, ол кэннэ дьэ бу үчүгэйдик үлэлиир. Ити улуу спортсменнары дьарыктаабыт тренердэр этэллэринэн киһи этэ-сиинэ киэһэ уон иниинэ утуйдаҕына, чэ уонтан сытан утуйдаҕына, саамай сөптөөх ити өйгө, мэйиигэ, хаан баттааһыныгар, эргииригэр туһалаах диэн этэллэр дии. Онон утуйуу эмиэ биир төһүү күүс буолар диэххэ сөп. Дьэ уонна ити эттибит дии холобур бу мэйии оннооҕор 27 хааска бу киһиллиитэ тахсан ити улахан кыһалҕаны үөскэтиэн сөп эбит диэн. Этин харбытыҥ бу кэнники кэмҥэ хаан сүрэх ыарыта, хаан эргиирэ, улахан хаан баттааһына баар буолла диэн. Хайдах кэтээн көрөҕүтүй уонна итиннэ эми талан наардаан биэрэҕит дуо? Ити вопроспун урунан кэбис, Татьяна Евгеньевна билигин ыйытыы кэнниттэн хоруйдуохпут. Истэбит? Баһаалыста ыйыт эрэ үтүө күнүнэн. Эһээ Дьулусхан эбии биирэ таарысыйдым. Чэрэ Ону эһэ отой таарыйбаккыт дии. Чэрэ түргэн оҕустук ыйытан кэбисэрэ. Өйү хайыннарыы диэн биир миигиттэн уонтан таххаалаҕа кырдьаҕас атастаах этим. Онно киирэн кэлбитим арай хандалытын үрдүгэр кумаахы боовуурунан баран эбиитин кистиэ курдук туттубутулан көрбүтүм. Инглиш үөрэтэ олорор эбит. Маладьыһы көр. Түй бу хайдах буоллан туох туолар диэппэр ээ чэтүөһүймэри үөрэтэбин диэ. Быйан хаһан ханны туттары үөрэтэҕин диэн. Эһи итини шүөдигэтиҥҥитий уонна биирэ этээри гынабыт. Дьахтар төһөннөн элбэх оҕолонор даҕаны оччоннон түөһэйиигэ ылларбат. Ити бэйэмсэх буолан, билимҥэ иһитилгитэн эгоист диэн. Туох эдэр сааспын оҕо иигэр саҕа баппаппат инибит диэн буола бэйэлэрин эрэ кыһалҕаларын быһаарына дьыбыт дьахталлар түргэн баты түһэйэн хаалаллар. Сөп, эйигин иһиттибит, махтал. Ити этиигэ тугу этиэн этэй? Бу этии олох сөпкө дии саныыбын. Өйү сайыннарыы бу товары English ааҕаларар олох сөптөөх. Биһи бэйэбит рекомендация биэрэр буоллахпытына кабинеппытыгар обязательно тугура саҥаны билиэхтээххит диэн этэбит. Хаҥа хобби, шахмат да буоллун, шашки да буоллун хатаан сатаабат буоллаххытына сиэннэргитин кытта олорун, сиэннэргитин үөрэтин, бэйэҕит үөрэтин үөрэтин диибит. Хаҥа тылларга үөрэнин диибит. Английскай буоллун, китайскай буоллун, чопчу үчүгэйдик билбэт да буолун, хаатар биирдии иккилии тылы хаҥаны туган бүтэ күн ахсын билиэххэ наада. Бу таһынан биһи буоллаҕына обязательно тугур хаҥаны билэр музейга сылдьыаххытын наада, сквердарга сылдьыаххытын наада, хаҥа дьону кытта алтыһыаххытын наада, путешествиелыаххытын наада, элбэх сүбэ-ама биэрэбит обязательно. Ити хөпкетте английский тылы үөрэтэ олорор диэн социалистическай үлэ геройа Георгий Бессонов ити Сунтаарга Элгээйигэ улахан музей аспытын билэҕит, улахан парка арыйбытын билэҕит, оҕолору ити Мичурин хамсааһыныгар үөрэппитэ уонна кэнники үлэлээн баран кини сааһыры улахан уһуннук олорбута. Уонна олоҕуттан барыар диэри ити английскай тылынан хоһоон үөрэтэр эбит. Ону эмиэ ити биирдэ сиэни көрөн турардаах. Бу кэпсээбитэ баар биһиэхэ. Эһэм ити английскай тылынан хоһоон үөрэтэ олорорун көрөммүн наһаа соһуйбутум диэн. Ити курдук бэйэни дьарыктыыр. Ити тохтобулга барыахпыт иннинэ мин этэн аһарбытым дии хайдах гынан киһи бу судургу сыыппаралары өйдүөххэ сөбүй диэн эмиэ сүбэ баар эбит. Япония бу специалистара холобур квартира нүөмэрин өйдүүргэ киһи уопсайынан ханнык эмит цифраны өйдүүрүгэр кини бэйэтин олоҕун кытта эбэтэр историяны кытта ситимнээн өйдөөтөҕүнэ быдан чэпчэки. Холобур, квартира нүөмэрэ түөрдэн бэһис. Итини кыайан өйдөөбөт буоллахха, холобур, Аҕа дойду улуу сэриитэ бүппүт сыла түөрдөн биэс диэн. Итини гыннахха эһиги доҕоргутугар, үөлээннээххитигэр, кини квартиратыгар тиийэргитигэр бутуллубакка тиийэҕит. Эбэтэр түөрдөн бэһис квартира нүөмэрин киһи бу сиэнин сыанатын кытта тэҥнии тутуон сөп. Холобура сиэним түөрт биэс сыананы ылар эбит. Уонна бу үөлээннээҕэр барарыгар аҕыһыттан таххыбыт киһи кини квартиратын нүөмэрин бутуйбакка тиийэр диэн. Бу иннинэ дьэ кэпсэтэн испиппит биһиги бу хаан баттааһыныгар эми талыыга сүрүннээн биэриигэ. Дьэ, сүрэх тымыр систиэмэтин уопсай нэһилиэнньэ ыалдьааһына сылтан сыл аайы үрдүү турар. Итилэртэн үрдүк давление ырыта аҥаарын кэриэтэ. Уопсайынан сүрүн осложнениеларынан буолаллар инфаркт миокарда уонна инсульт. Уонна бары билэрбит курдук здравоохранениеҕа быраас улахан нагрузкалаах буолар, элбэх пациеннардаах буолар, уонна бириэмэтэ тиийбэтэ, ол олус сүрүн кыһалҕа буолар. Онон аныгы медицинаҕа Россия үрдүнэн дистанционнай технологияны олоххо киллэрэргэ улахан үлэ бара турар. Ол курдук биһиги балыыһабытыгар биһиги балыыһабыт дистанционное сопровождение технологияларынан дьарыктаммыппыт син ыраатта. Ол курдук биһиги центрбытыгар хас да ведомственнай проект быһыытынан үлэ бара турар. Бастакы проегынан, проегынан буолар медико-социальный патронаж диэн. Ол проект республиканскай социальный хааччыы киинин кытары бииргэ үлэлэһэн үлэлии турар. Опсайынан биһи үлэбит сүрүн сыала диэн сааһырбыт уонна бэйэтин кыаммат дьон сүрүн доруобуйатын показателларын кэтээн көрүү. Уонна онно ити эмин бартын кэтээн көрөн, сүрүннээн биэрэн, холобура ити хаан баттаһанаах да дьон аҥардас наар биир эми истэхпитинэ, сырдахсын нормадепины истэхпитинэ, кэнники истибэт буолан хаалла дииллэр дии. Давлениебыт үрдээһинэ син биир баар. Ону эһиги кэтээн көрөҥҥүт атын эминэн солбуйан биэрэр. Ити эми эһиги үлэҕит ис хоһооно дуо? Аха, оннук. Биһиэхэ иккис проегынан буолар дистанционный мониторинг артериального давления диэн. Манна буллаана боростуойдук эттэххинэ үрдүк давлениелаах пациент бырааска кэлэр. Быраас көрөн-истэн, ыйыталаһан тугу эрдэ иһэ сылдьыбытын, тугунан эмтэнэ сылдьыбытын пациены системаҕа киллэрэр уонна дистанционный мониториҥҥа ылар. Онно наада буллаҕына эмин дистанционно диэн туох Тэйиччиттэн. Тэйиччиттэн, дьиэтиттэн биирдэ эрэ көрөр быраас. Иккитэ диэххэ сөп. Бастаан бастаан көрөр, первичный осмотр диэн. Онтон эмин анаан баран дьиэтигэр ыытар. Уонна аппарат биэрэр, биэрэн ыытар. Ол аппараты дьиэтигэр олорон давлениетын кэмнэнэр. Ол приложение нөҥө буолар. Телефонугар, пациент телефонугар приложение турар. Ол приложение нөҥө биһи тугун көрөбүт, показательдарын көрөбүт, артериальное давление показатель наада буллаҕына барытын маннык туохтаан көннөрөн биэрэбит. Табыгастаах эбит. Холобур, киһи киһи этэ-сиинэ атын буоллаҕа дии. Инньэ гынан кимиэхэ эрэ бу эм үчүгэйдик дьайыан сөп, то кимиэхэ эрэ кини сабыдыала көдьүүһэ суох буолуон сөп. Итиннэн аллаах буоллаҕа дии. Оннук биһи эмтэрин подбордаан биэрэбит уонна фармакогенетическай туохпутунан өттүбүтүнэн эмиэ көрөн биэриэхпитин сөп. Холобура атын-атын эм атын киһиэхэ атыннык дьайар. Эбэтэр биир эми биир эминэн эмтэнэ сылдьан кини атын эминэн эмтэнэрэ уруну уһуоҕун эһиги эмиэ көрөр буоллаххыт дии. Оннук. Төһө элбэх киһи дьэти тэйиччиттэн эмтэниигэ эһиэхэ баарый? Биһиэхэ киһибит ахсаана хүрбэ одновременно буолара хүрбэри киһи буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ мин хүрбэрэ аппараттаахпын пока что. Онно хүрбэ аппарааппын биэрэн баран олоробун. А так маннык наблюдение сылдьар күннэрэ примерно 14 хүрбэ хонук буолар. Онтон төттөрү кэлэллэр, уже давлениеларын эмтерин подбордатан, уже давлениелара стабилизацияланан уже туохха бараллар, терапевтарыгар бараллар. Чоҕуна кэтээн көрдөххүтүнэ ити түмүгү үчүгэй эбитти. Түмүгэ үчүгэй. Пациент ордук маннык туохтаах болар. Эмтэниигэ, бэйэтин көрүнүүгэ маннык бэрээдэктэнэр. Биллэн турар, уонна олоххо дьулуурта да үрдүүр. Маарынти Бэрдьигэстээхтэн эрийбит Евдокия Егоровна эппитэ дии, холобура гериатрияҕа итинник элбэх тест, анкета ыытан бараннар биһиэхэ эппэттэр диэн. Ити эмиэ да сөпкө этэр курдук дии. Эһиги оттон этэҕит дуо түмүктэрин? Биһи кабинеппытыгар түмүктэрин обязательно этэбит, баһааран биэрэбит. Биһи итини диспансерный учетка ыллыбыт диэн этэбит. Бачча ыйынан бачча бириэмэнэн кэлээрин өссө биирдэ кэтээн көрүөхпүт диибит. Ото гериатриларга тиэрдиэххитин сөп дуу ити истээччибит көрдөһүүтүн кини били төһө сөпкө оҥорбутун уонна били уларыйан иһиитэ хайдах баран иһэрин билиэн баҕарар буоллаҕа дии. Тиэрдиэххитин сөп. Оннук. Үчүгэй. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит киһи кырдьыыта бу бэйэтин күннээҕи олоҕун укулаатыттан эмиэ тутулуктаах. Медицина үлэһиттэрэ этэллэринэн, медицина 70 эрэ бырыһыан улахан көмөнү оҥоруон сөп. Оттон 30 эрэ бырыһыан көмөнү оҥоруон сөп, 70 бырыһыана бу пациент ыарыһах бэйэтин бэйэтэ көрүнүүтэ, олоҕун укулаата, сөпкө аһааһына, олоххо сыһыана уонна биллэн турар үтүө санаата салгыы реклама кэнниттэн. Урукку сылларга сэбиэскэй кэмҥэ биһиги алта уончалаах киһини номнуо кырдьаҕас сааһырбыт киһи диэн ааттыыр эбит буоллахпытына, билигин 60 хаас диэн бу орто хаас. Киһи уһун үйэлэниитигэр итиэннэ этэҥҥэ сылдьан көхтөөх уһун үйэлэниитигэр, уһуннук олоруутугар Биһиги муҥутуур хааска тиийиибитигэр билигин улахан болҕомто ууруллар буолла. Доруобай национальный бырайыак манна эмиэ төһүү күүс буолар. Биһиги уһун үйэлэниигэ аналлаах аһаҕас эфирбитигэр бүгүн бу боппуруоһунан дьарыктанар эмчиттэр кэлэн олороллор, кинилэргэ ыйытыыларгытын туһаайыҥ 32 00 66 уонна 32 11 66. Ити Истээччибит иккис түһүмэххэ этэн турар, элбэх оҕолоох ийэлэр бытааннык сааһыраллар диэн. Эмиэ оруннаах. Тоҕо диэтэххэ, киһи бу соҕотохсуйуттан, кими да кэпсэппэт буолуутуттан, саҥарбакка сылдьыытыттан кырдьыы тэтимэ күүһүрэр. Саамай сөптөөх этии дии саныыбын. Социальнай алтыһыы аҕыйах киһи түргэнник кырдьарын биһи таба көрөбүт. Итинник баар. Итинник баар. Онтон дьэ бу киһи холобур ыраахтан эмтэниитигэр тэйиччиттэн олорон эмтэниитигэр Татьяна Евгеньевна тугу этиэххиний? Бырааска кэлэн көрдөрөн элбэх бириэмэни кими сүүйтэрэр биллэн турар уустук. Оттон тэйиччиттэн көрдөрүү барыһа уонна түмүгэ күдьүүһэ хайдаҕый? Би дистанционный мониторинг кабинетыгар үрдүк давлениелаахтары үксүн көрөбүт. Манна биһиги үлэбит диэн дистанционный мониторинг үчүгэйэ диэн дьиэтиттэн олорон даннайдарын биһиэхэ ыытар уонна поликлиникаҕа кэлэр поликлиникаҕа кэлэр наадата отой суох. Бастаан эрэ кэлэр, көрдөрөр Уонна сүбэбитин ылан баран давлениетын кээмэйдэнэ дьиэтигэр барар. Манна автобуһунан, таксинан кэлэ туруохха кэлэ турарга наада суох. Үчүгэй дети аппарат эрэ баар буолуон наада буоллаҕа дии. Уочараттаабат поликлиника олорон хаста да кэлиэхтэрин сөп дии холобура давлениеларын эмтэнээри холобура бастаан дозатын аныыр быраас хаста биир эмэ аныыр онтон иккис эмэ аныырыгар холобура давлениета көммөтөҕүнэ иккистээн кэлиэн наада Онтон үһүстээн да буолуон сөп, бэһистээн да буолуон сөп. Биһи буоллаҕына телефонунан барытын или чатынан пациены кытта сибээстэһэн кэпсэтэбит. Дьэ, онон билигин бу олохпут медицинабыт хайдан киһи күннэтэ эмтиир бырааһыгар кэлбэккэ, тэйиччиттэн олорон сөптөөх эми хаан эргииригэр Бу олус туһалаах, күдьүүстээх, тэйиччиттэн олорор кэтээн көрүүнү ааһын сөп эбит. Оттон дьон кэлэн итинник махтанар түгэнэ баар дуо? Бу хааным баттаһан үчүгэй буолла, дабылыанньам нуорматыгар киирдэ, эһиги сөптөөх эми сүрүннээн оҥорон биэрбиккит түмүгэр диэн. Оннук киһи элбэх, конечно. Наһаа бүлүүлэр круглосуточная поддержка курдук буолар дьэ холобура быраас тугу поддержката баар буолар. Түүн да буоллун, Күнүс да буоллун, сарсыарда да буоллун, в рабочее время биһиги көрөбүт. Мин көрөбүн лечащий врач. В нерабочее время уже атын дежурный врачтар консультациялыхтарын сөп. Дьэ итинник көрүнэн истинэн холестеринын, хаанын баттааһынын көрүнэр сылдьар киһи оттон түөһэйиигэ даҕаны тиийбэт буоллаҕа дии. Түөһэйиини өссө хайдах тохтотуохха сөбүй? Киһи кырдьыы бэрээдэгинэн диэн буолбакка, көхтөөх уһун үөлэнии диэн боппуруоһу мин көтөҕүөхпүн баҕарабын. Онон билигин ыйытыыларга эппиэт кэнниттэн эмчиттэр санааларын истиэхпит. Баһаалыста ыйыт, үтүө күнүнэн истэбит. Бабаларым. Дорообо. Истэбит, баһаалыста. Бу мен балтым ыйытарыттан ыйытабын. Дьэрэ? Бион сааһын туола эликте боллар. Төбөтө ыадьар. Эп. Төбөтө ыадьар уонна просто төбөтө ыадьар ата давление тэҥин нормальный. Ону ханна кини баран көрдөстүөн сөбүй, если бы кини арктическай улууска олорор буоллаҕына. Умнуган иҥин ду? Ону маны умнаан били Умнугар, умнугар, Умнугар. Эп өссө ыйытыы билетинэн кибиһинги кыргыттарым питехпит ыйытэрэ дорообо. Алло, Альбина Тарабукина дорообо. Дорооболору. Э, бу туохтан бэрдиэстээхтэр. Бэрдиэстээх интернетиттэн Ньукулай Прокопьевич саҥаран эрэбин. Ай, дорооболору. Икки олох көрбөт первый группалаан бэлиппит. Ээ, кырдьаҕастар. Мен буллаҕына туоҕум ити бырааспыттан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэрэ? Хэптэ. Бу кэнники бириэмэҕэ давлением постоянно таккар буола хаалла дии. 105 160. Манна интернекка сытабын а бу чэллэххэ. Уонна таһырдьа таххан прогулкалаан иһин киирэбин. Уонна туохтарым ити быраас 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 истэрдэ. Истэн олорор аха. Ити туох туох этэй хондуруос хондуруоһум барытыгар дьайыан хаста барыта сүнньүбүттэн сүнньүбүттэн сүһүөхпэр дылы барыта олох нэһиилэ хайдабын. Бэйэм сааһым 69-пар сылдьабын. Үчүгэй билигин эппиэттиэхтэрэ. Дьэ тэҥҥэ буол истэн олор. Түргэнник ыйытан кэбисэрэ. Сөп. Чити ыйытыыларга түргэн оҥосту баһаалыста. Бу бүтэһик ыйытыыга үрдүк давлениеланным диирди. Ону буллаҕына анаммыт эмин постоянно иһиэн наада. Хайдах анаммыт дозатынан уонна күҥҥэ хаста иһэрэ барыта барытын тутуһуон наада. Баҕар испэтэҕэ буолуо уопсайынан быраас маннык пациены кытта лично хэбээстэһэн, ону маны барытын ыйыталаһан биирдэ рекомендация биэрэн сөп. Хондуруос дьайар дуу диэтэ дии. Хондуруос һэн биир дьайыан сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ хондуруостан киһи сүннэ сүнньүтэ туга барыта ыалдьар буоллаҕа дии. Төбөтө ыалдьан сөп, ол ыарыытыттан туох курдук механизм барар. Давлениета эмиэ тахсыан сөп. Оччоҕуна дьэ хасыр дарай турбута давлениета оннунан, онон бу киһи быраас биэрбит эмин испэппин диирэ ити сыыһа алҕас буоллаҕа дии. Күн аайы иһиэн наада да? Сыыһа. Аха. Күннээ истэҕинэ эрэ биһи туохпут организммыт чаһы курдук үлэлиэҕэ. Уонна эм дьайара туохтаах бириэмэлээх Холобура биир таблетка, сорох таблеткалар хүббэтү час действуйдуулар, сорох таблеткалар чэ күҥҥэ иккитэ иһиэхтэрин наада. Дьонун тибиһиэхэ кырдьаҕастар дьиэлэриттэн эрийбит, истээччибит, эйиэхэ махтанабыт, сөптөөх ыйытыы биэрбиккэр уонна быраас ити сүбэтин баһылысталын өссө биир ыйытыы баар диди. Өссө биир ыйытыы төбөт ыарыытын туһунан давлениета тахсыбат диэн кэпсээтэ. Уонна аха балтын уонна төбөтө ыалдьар. Бу төбө ыарыыта арааһынай ыарыылартан буолуон сөп. Бу Арктикаҕа ыраах дойдуга олорор буоллаҕына, бастатан туран иһин биир фельдшерин баара буолуо дии. Аха ол онно баран көрдөрүөн наада. Бастатан туран көрдөрөн, диагностикалатан, хаанын аналиһын көрдөрөн, Итиннэ эбии этиэхпитин сөп биһиги Ил Дархаммыт анал ыйааҕынан биһиги хотугу улуустарбытыгар, Арктика улуустарыгар эмчиттэр анал дьоҕус бөлөхтөрө үлэлээтилэр. 13 улууска бу дьоҕус бөлөхтөр баран үлэлээтилэр. Бу күннэргэ эмиэ Анаабыр оройуонугар тиийиэхтээхтэр. Инньэ гынан дьэ бу хотуттан эрийдэ дии биһиэхэ. Итинник кэмҥэ кинилэри дьэ таба тутан, кинилэр итиннэ бэйэлэрэ. көһө сылдьар рентген аппараттаах, УЗИ аппараттаах буолаллар, холестерини эмиэ көрөбүт диэбиттэрэ. Бу сарсыарда биһиги итиннэн аллаах эмиэ биэриибитин истэн тураҕыт, профилактикаҕа быраас итиннэ дьэ кэпсээн турар. Онон дьэ хоту улуустарга эмчиттэр тиийдэхтэринэ ити боппуруоһу эмиэ туруорсуҥ диэн. Өссө дьэ ити холестерини көрүүгэ этиэххин баҕарбытыҥ дии. Аха. Биһиги центрбытыгар липидный кабинет аһыллан үлэлии турар. Бу кабинетка үрдүк холестериннаах, ол эбэтэр уопсай холестерин 10 көрдөрүүттэн, куһаҕан холестерин 8,5 көрдөрүүттэн үрдүк буоллаҕына, уонна эрдэ инфарктаабыт, эрдэ диэн биэһэн биэс саастарыгар дылы инфарктаабыт, эбэтэр инсультаабыт, ишемический инсультаабыт дьоннор кэлэн көрдөрүөхтэрин сөп. Уонна биһи сыалбыт бу үлэбит сыала туох диэн семейный гиперхолестеринемияны буларга диэн үлэлэһэбит. Биһи этэн харбыппыт тути элбэх оҕолоох ийэ кырдьыбат, сааһырбат, түһэйбэт диэбитэ. Итини эппиппит тибиһиги Ити төрүтэ өссө биирдэ кини куруук бу оҕолорун тулатыгар кэпсэтэ, эпсэтэ сылдьар. Уонна өйө-санаата барыта бу оҕолорбун атаҕар туруорбут киһи, сөпкө аһаппыт киһи диэн буоллаҕа дии. Итинни эбиэтэ этэрэ баҕаста. Онтон сүрүн киһи бу олоҕо сыала күннээҕи сыалтан аһаҕаланар уонна сыллааҕы олоҕун сыала бардын онно ситиһээрэбит биһи хамсанабыт, имсинэбит, кэпсэтэбит, үөрэнэбит. Ол бартан наһаа тутулуктаах киһи өйө мэйиитэ сайдарыгар оччо олоххо. Оччоҕо түөһэйиини киһи харгыстаан тохтотуон сөп буоллаҕа дии. Төһө кыалларынан бу киһи бэйэтин көмөтүнэн уонна эһиги бу анал уһун үөлэниини көҕүлүүр быраастар көмөҕүтүнэн. Эппикки курдук хэттэ быраһыана киһи бэйэтиттэн тутулуктаах аһылыгыттан, чөл олоҕуттан, киһи үөрэнэриттэн күннээҕи проблемаларын дьаһанарыгар барыта онтон тутулуктаах. Онтон түһэйии бу наследственность курдук буолуон сөп дуо холобура иннигэр эһэтэ эбэтэ дуу, ийэтэ-аҕата дуу эрдэ түһэйиигэ тиийбит буоллаҕына ити кутталлаах дуо? Биһиэхэ кэлбит аҕа саастаах дьону бастатан туран ыйытабыт, наследственной стороны ыйытабыт. Аҕаҕыт хаһыгар суох буолбутай, өлөрүн саҕана, суох буоларын саҕана памята үчүгэй этэ дөө, эһитини билэр этэ дуону ыйытабыт, ийэҕит хаһыгар барбытай, буккуллубат этэ дуо диэн. Потому что билиҥҥээҥҥэ дылы бу вопроһу учуонайдар үөрэтэ сылдьаллар наследственность төһө дьайарый бу ыарыыларга диэн. Татьяна Евгеньевна, эн дьиҥинэн бу превентивная медицина уонна биологический кабинет диэн дии. Ол аата превентивный диэн английскайдыы тылтан тылбаастаатахха бу ыарыыны эрдэттэн көрөн сэрэтэр, билэр, тугу эрэ уларытар ис хоһоонноох бөрүөттээн сыныйан көрөр буоллаҕа дии. Оннук. Биһи центрбыт на предупреждение заболеваний диэн үлэлиибит. Сэрэтэр. Сэрэтэр. Холобур, ымырты көмөтүнэн дуу, УЗИ көмөтүнэн дуу төбөнү кэтээн көрөн бу киһи түөһэйиигэ тиийэн хөбөбүт, Альцгеймер буолуон хөбөбүт диэн ити эһиги үлэҕитигэр киирэр дуу, итини уонна туоратыахха сөп дуо итинник билитэн? Биһилүөтигэр уопсайынан биһи балыыһабыт оннук курдук направленностаах буолан үлэлиир. Биһи именно центрбыт буолбакка, холбора биһиэхэ консультация ылан баран лечащий бырааһыгар, терапевтыгар, неврологар баран уже тугун анатын хэп дополнительные исследованиялар. Оччоҕуна эһиги дьэ көрөн-истэн сүбэлиэххитин сөп буоллаҕа дии. Эн бу маннык деменцияҕа түһэйиигэ барыаххын сөп кутталлаах диэн сэрэтэр курдук. Эн маны дьарыктан, эн хаам, эн бу маннык аһылыгы аһаан диэн. Ити битэмииннэр иҥэмтиэлэр эмиэ итиннэ туһалаах дуо? Хаама сөпкө этии. Биһи бастакы тутан бастакы уочарат аҕа саастаах дьон биһи кабинеппытыгар кэллэхтэринэ биһи бастакы уочарат витаминнэрин көрөбүт составтарын. Витамин B12 олус элбэх оруолу ылар бу киһи өйө-санаата сөптөөх тутулугар. Уонна фолиевая кислота даже ти беременный эдэр кыргыттарга беременноскит иннинэ алта ый фолиевая кислота иһиэххитин наада оччоҕуна оҕоҕут мэйиитэ үчүгдүк сайдыа дииллэр нервнэй системата. Ол оннук же курдук аҕа саас дьонтаах дьоҥҥо бэрэбиэркэлиибит фолиевая кислотаны витамин B12 дозатыттан нуорматыттан кыра буоллаҕына анаан-минээн эмтээн биэрэбит. Итини хайдах билэҕитий? Хаан аналиһы билэр дуу? Хаан аналиһа олус диэн үчүгдүк билэр. Ээ, оччоҕуна тиийбэт битэмиинигэр эһиги. сүбэлээҥҥит бу маны истиэҥҥит сүбэлээн малаан биэрэр буоллаххыт. Оннук онно таһынан аһын үөлүн эмиэ көрөбүт эбисээтиннэ. Хайаан даҕаны ити иҥэмтиэлээх веществолар, витаминнар баар буолуохтаах. Оннук, потому что аҕа саастаах дьон куттахтара истэрэ мөлтөх буоллаҕына бу иҥэмтиэлээх астары куһаҕаннык иҥэриниэн сөп организм. Ол иһин ити д витамин эмиэ сүбэлииллэр дии билигин оннук килиэптэр баар буоллулар. Ити кальцийбыт эрдэ биһиэнэ суураллан хаалар, оттон ону суурайбат наадатыгар д витаминнээх астары аһыаххайын диэн сүбэни истэн турабын ити оруннаах. Оннук оруннаах баабылла. Онон киһи үөрэрэ баар холобур кэнникити бу доруобуйабытын көрүнүүгэ оннооҕор бэйэбит аһылыкпытыгар иҥэмтиэлээх итинник битэмииннэри киллэрии олус үчүгэй ис хоһоонноох. Этэргэ дылы эмиэ биир далаһа уурар киһи кырдьыбатыгар, уһун үөлэниитигэр. Оннуттан уһун үөлэнии буолар биир төрдө диэн бу олоххо көхтөөх сыһыан буоллаҕа дии. Арый олоҕу чэпчэкитик, сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанан. Оннук бастакы уочарат уонна положительные эмоции диэн сүбэлиибит аймахтарга, оҕолорго, хастаах киһини, аҕа киһини кыыһырбакка, үчүгэйдик үөрэн-көтөн, тугу эрэ сыыһа-халты гыммыт өйдөөбөтөх буоллаҕына, простыгынан, все позитивно, юморно ылыныахтааххыт диэн этэбит, бардын сүбэлээн биэрэбит. Онтон төһө кыалларынан бу билигин улуустарга ити түөлбэлэр үлэлииллэр, балаҕаннар бааллар, Намҥа холобур бу хаастаах дьону түмэр итинник эмиэ хаҥа уопсастыба баар буолбут биһиэхэ буоллаҕына бу Дьокуускайга уһун үөлэнии үһүс оскуола диэн саастаах дьоҥҥо аналлаах эмиэ итинник үчүгэй көрдөрүү бар. Онон доруобай буолуҥ, уһун үйэлээх буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.